Witajcie moi drodzy. Nadeszła wiekopomna chwila. Mam nadzieję, że w tej kopercie, którą teraz otwieram, jest dokument, na który nie mogłem się już doczekać. Oby to był ten dokument. Decyzja o warunkach zabudowy. Jest decyzja, na którą czekałem około 5 miesięcy. No ale wreszcie się doczekałem. No i moja działka jest już budowlana, a w tej chwili wygląda tak. Jak widzicie, nie ma już praktycznie żadnych drzew, ale jest dużo drewna. Dużo drewna, gałęzi, jest także bałagan. Tutaj wiatr poczynił szkody, ale to tylko takie drobne rzeczy. Zobaczcie, tutaj mam drewienko przygotowane. Takie to drewienko najlepsze, które można wykorzystać do palenia w kominku, do wędzenia. Na pewno komuś się przyda, dlatego ładuję go tutaj na tą przyczepkę. Inna sprawa to korzenie drzew, z którymi nie wiadomo co zrobić, no bo to ciężkie, jeszcze pokryte ziemią, no i tych korzeni pozbyć się najtrudniej. Zobaczcie, ile ich jest. Obok korzeni jeszcze trochę gałęzi, no i tutaj cała sterta takich mieszanych, grubszych, cieńszych, ale jednak gałęzi, z którymi trzeba coś zrobić. Na razie mam mały dylemat, jak się tego pozbyć, ale w mojej głowie kiełkuje już kilka pomysłów. Tymczasem dzisiejszy filmik będzie o tym, jak nie czekać w nieskończoność na wydanie decyzji o warunkach zabudowy. Zapraszam. Jeśli macie zamiar wybudować na swojej działce taki budynek do 70 m2 na zgłoszenie, to bardzo kuszące jest zaznaczenie tego oto punktu 7-9. Nie róbcie tego, nie zaznaczajcie tego punktu, jeśli nie macie absolutnej pewności, że taki budynek możecie na waszej działce postawić. Musicie zrobić sobie wpierw analizę. Jeśli tego nie zrobicie, może się okazać, że wasza decyzja o warunkach zabudowy będzie niekorzystna i stracicie i pieniążki, i czas, ponieważ taka decyzja powinna być wydana do 1 miesiąca, ale w takim wypadku nie można procedować, czyli ta decyzja będzie albo negatywna, albo pozytywna, ale uwierzcie mi, w wielu przypadkach jest po prostu negatywna i tracimy tylko i wyłącznie czas. Lepiej tego punktu nie zaznaczać i procedować warunki zabudowy w normalnym trybie. A czy wiecie, w jaki sposób w takich domowych warunkach wykonać sobie swoją własną domową analizę, taką jak przeprowadzają urzędnicy? Otóż już wam pokazuję. Wejdźcie sobie na taki Geoportal 2. Można to zrobić z telefonu. Wyszukam sobie tutaj na szybko jakąś przypadkową miejscowość. No powiedzmy, że będzie to na Podlasiu. Co mi tutaj wyskoczy? Co tu mamy? Jakiś Huszlew, jakąś małą mieścinę. O, na przykład tutaj Harachwosty. Bardzo ciekawa nazwa. Zobaczcie, jakaś mała wioska, ale ma tutaj fajną taką zwartą zabudowę. Musimy sobie z tej bocznej mapy jeszcze tutaj zaznaczyć działki i budynki. No i zobaczcie, wyświetlają nam się budynki i działki. Granice działek są zaznaczone tutaj na niebiesko, a budynki na czerwono. Teraz wchodzimy sobie tutaj w pomiary, zaznaczamy w lewym górnym rogu taką linijeczkę i wiedząc o tym, że obszar analizowany wyznacza się w odległości równej trzykrotnej szerokości frontu terenu objętego wnioskiem. No i klikamy sobie tutaj powierzchnię i zaznaczamy na naszej działce taką odległość.
Zobaczcie, wyszło 21,25. Musimy to pomnożyć razy 3. Oczywiście ja to robię w telefonie, więc te odległości mogą być lekko przekłamane, ale wpisujemy sobie tutaj w miejsce, gdzie jest napisane bufor. Zobaczcie, 20 razy 3, czyli 60 metrów. No i tutaj klikamy wyznacz i spójrzcie, program wyznaczył nam obszar analizowany, w którym będziemy się poruszać podczas analizowania wszystkich budynków do naszego wniosku. Warto jeszcze dodać, że ten obszar nie może być mniejszy niż 50 metrów, ale też nie większy niż 200 metrów. Do dzieła, dacie radę. Kolejna ważna tabelka w wniosku o wydanie warunków zabudowy to charakterystyczne parametry budynku. Tutaj też musimy się wstrzelić w te wartości, które znajdziemy w tym naszym obszarze analizowanym. Więc pokażę Wam, jak mniej więcej przeprowadzić taką analizę. Tutaj jest moja tabelka i wyobraźcie sobie, że kością niezgody było zaledwie 8 metrów kwadratowych. I to przedłużyło wydanie warunków o jakiś miesiąc. A jak sprawdzić, ile metrów kwadratowych mają budynki, które są rozmieszczone w naszej okolicy, już Wam pokazuję. W tym kółeczku, który wcześniej zaznaczyliśmy, mamy budynki. No i zobaczcie, tutaj jest jeden z nich i zaraz zmierzę jego powierzchnię. Oczywiście to będzie niedokładnie, ponieważ klikam na telefonie. Zobaczcie, zaznaczam sobie punkciki i tutaj w tej tabelce po prawej stronie mam napisaną powierzchnię 86 metrów kwadratowych. Teraz muszę to wykasować i przechodzę do kolejnego budyneczku, robiąc dokładnie to samo. Potem te wszystkie powierzchnie należy zsumować i podzielić przez ilość budynków. Wyjdzie nam wtedy średnia obszaru analizowanego i w tej średniej powinniśmy się poruszać, wyznaczając do tej tabelki, która była na początku, naszą powierzchnię zabudowy. Jest to dosyć skomplikowane, ale naprawdę można sobie z tym poradzić, jeśli tylko mamy czas i ochotę. A jeśli zrobimy sobie we własnym zakresie taką analizę, żaden urzędnik nas nie zagnie i nie napisze tam głupot w tej decyzji o warunkach zabudowy. Uwierzcie mi, że na etapie procedowania moi urzędnicy 3-krotnie się mylili i 3-krotnie udowadniałem im, że oni się mylą. Wyszło na moje. Niestety trochę to musiało trwać, ale na koniec jestem zadowolony z mojej decyzji o warunkach zabudowy i teraz czym prędzej udaję się do architekta i rozpoczynam nową przygodę, czyli pozwolenie na budowę. Cześć!